Ya, ondi inekela owala po nomupwilikini wange nomulanduli wounamambo vaAlex Johannes. Ya, panena onde mu etela oshitukulwa oshititatu okudja mokambo ngoo oko Shimbungu shaMutoko. Ondi inekela owa landula ngoo nawa okudja koshitukulwa shotete fiyo nopwaashi tu li paife. Oshitukulwa oshititatu. Ovanhu ova li va kumwa unene keendaka daPeinge. Vamwe nokuli ova li ve mu fya ounye nande inave shi holola. Peinge eshi a mona ita nyamukulwa, okwa tameka e udite nee unene oudjuu. Mbela eshi puhe na ou ta nyamukula nge, ovanhu ava ova hala kutya handi popi oihayotwa ile? Namutoko nee ou a fa mbela a tulwa mo, okwa mwena ita nyamukula eendaka dange. Utya oku wete nee na omupekadi. Oshili shaashi nde livake po apa, meumbo onda li mo ngoonyela. Oshili nda nda ya koomeme ngaho, ashike ope na kuuya patye pwaka. Ou a lya shakakodi oku na tuu okutala pombada nameme ngoo oshili. Ndishi ondi wete tali kwena apa, wa li yo tuu? Osho Penge e lipopila ngaho, konima eshi a mona ina nyamukulwa. Konima yokafimbo, okwa dja po a finda keenduda daye. Keenduda oko ina kala ko, okwe lihela ko ashike okwa lya onghaku a pitila kokanhu ndele te ka tu a finda kooina. Manga Penge ta tete okandjila kokooina, ye Mutoko navakwao otave linyiki komilungu. Hano ovakulunhu tava kundafana kutya ove na okuninga ngahelipi oshimhu shaKakodi. Konima ova kufa oiti i li ivali ndele tave i ningi okamutala. Eshi va mana ova tenheka ko omudimba nokutumba va finda komaendo oku va lombwela ku na nakufya. Kakodi oye auke kwa li ha di meumbo lovakulunhu vaye shaashi aveshe ova ya nale komukunda waNingoya mwa kwatelwa navamwaina. Ovanhu komaendo inava kala ko unene nokudja ko va finda keumbo laKakodi. Mutoko ta longekida ongobe yohove ilaula foko ndele te i tomene po eenghali. Oshimbelela oshali ashike tashi liwa okukulapaka po oufiku aushe oo. Eshi ngaho etango tali tu ongolo, ye Peinge naye ota mbaduka mokaumbo kaina momududu. Mwedihaka omo e mu hanga mokaumbo kaye ta hondjo oshedi shoxupa. Otashi kumwifa, omunhu ta hondjo oshedi shoxupa pefimbo eli loshikukuta sha nyaya komunhu, ye ehe na nande ongobe imwe. Ombwilikine ina nee yaPeinge ta hondjo oshedi shoxupa oo. Peinge ta pula ina ta ti, Oh, meme, to hondjo oshedi shoxupa fimbo lokwatoka ile nditye oufiku oshike? Neemwoyo oudi wete ngoo shili ile ope na omunangobe umwe oye e ku pa oilonga ta ningile eshi okulombo take ku uya? Take uya ye okwe lilongekida nale? Ina ta nyamukula ta ti, Eeno mona wange, ohandi hondjo nghi na nghene. Nghi na nghene ndi ninge shaashi ihandi kofa mo vali nombili omu. Ondi na omanima a dala. Nima nokuli nima ou utya noho kwaashi mbela owa teelela ndi fye opo u uye u va shiive nawa. Paife ope na nee nokuli aa omandume taa li po ashike ounimona. Uhe shi ondjala nee pamwe, ame ngeno ohandi ya pitifa ko ngaho eke linyangele. Ashike ondi wete kutya mutu oshi na okukala ngoo naKaidi ou e liteyela apa. Woo okwa dala nee oixuna yamadu namatutu. Nena onda uhala nee aimbada ye komulungu oxupa ei opo ei i tuvikile ame ndi dule okukofa nena ngeenge limwe lemwali onde li tula moxupa omo. Shitiwo ove to ende ngaho oshitango toka mona wange ove uhe na okambale ota nambili tuu nande a fya? Peinge okwa hovela ta hokololele ina ta ti, Ahawo meme, edi kadi shi danambili. Edi oda tu nyemateni. Meme, ombili ngoo eshi handi ende oitango toka. Naame osho yo nda hala, ashike onghalo oyo ngaho tai fiminike nge. Meme, ame ohandi li handi pi. Oshili ngeno okwa li ndi li moushimba kukale ino uda nda ninga emulala-paipi ile ohama ifanwa shike walye ovanhu venya hava nangala koshi yoinima komamanya. Mwedihaka ta nyamukula omona. Nomutima u li melimbililo ta ti, Kakadona kange, owa hala kutya shike hano? Paitale mendjadja, shaashi kandi udite ko. Ile mutuku oku na eshi ta ningi oko ino hala ndi shi ude nawa hano? Eeno meme, eshi handi ti kukale ino uda nda ye mwengu neudo. Mutoko meumbo okwa eta mo oshinonanona shomashini mokanya, e shi ninga omukulukadi waye. Ndele oshili, eumbo ola ninga lishona kwaame, itandi wana mo vali mwinya. Omunyeumbo wange nde mu kufa filu. Oshikundu shange kwali e hole paife ihe shi nu vali. Oifima yange ei kwali ha koloma keshe pamwe, paife ihe i popi vali ndele neenyala odo ngaho ihe a fusa ko shapo ongeenge onyala yaye ya ya ko tai kufile ko okatali. Ngeenge nena owa hange ookatali vambuletu oshili nena oto kumwa keembwa di na omakalo taa ti tiku tyoko da ondoka oixuna da fa tadi i komaludi. Ndele ino tya oda ondoka koshike? Okoifima yaPeinge. Oshili nanye onda kufwa omu ndi ka ninge omupi weembwa niingulu? Meme, meumbo mwinya omwa etwa omulodi wovanhu ndele hayou woifima. Oshili, onda etelwa ndele paife kondjuwo yange naku ihaku endwa vali. Mbela nda tembukwa ile mbela omahalo aye oo a kufwa po wali? Shaashi kandi wete nouta u li po vali penya meme. Aaye, oshimbwadalikadi shinya sha manga ko nale. Odo ope nge nee tadi ti meme waye odo omupwilikini wange. Ngaho ota popi nee nyamunghwao ene tulwa naukalemo nee winya ene tulwa oshimbwadalikadi apa. Okaanda nako ihaka matulwa vali nokutwa ame ihandi tu vali ovana vange otava fi ondjala medina ashike loshinona osho sha etwa meumbo. Peinge nyamunghwao kali te mu popi nashiteta. Nande nee mwaaishe Peinge okwali ashike ta kufa pekofi ndele eshi ote shi ningi ashike medina londubo nefupa. Ina ina okwali a etela omona onyenda. Konima okwa nyamukula okamona ta ti, Uh, mona wange odo oda kula, nande kadi dule edu. Tashi ti naanaa onghalo ei nda li nayo meumbo lanima ou tashi ti otai aluka. Shiveli shange ino pumbwa kutila, ame ame mwedi haka yashingeya shakapeta, omunyeumbo womhadi yoshingudu, womutwe wekipa hauxwa omute. Olye kwali e mu shi mbela? Ino tila mona wange, kuudano wabuleki tau danwa omutenya utu. Okaana oko ohatu ka tendele enyete filufilu. Ndishi owa ti nima oo iha ende ko kondjuwo yoye? Ye ota ulike a fa a kanifa ehalo nohokwe yokukala naave, shaashi nee mwa ti e na omupekadi. Shitiwa, ye omupekadi oo oku na epunda ile ile ngaho nande okaana? Ina nee ta pula Peinge ngaho. Peinge okwa kala a mwena po kanini, konima okwa nyamukula ta ti, Ahawe, ke na sha. Omunhu e li ngahenya ota mono ngoo nokaana ano? Meme ino enda ino mona. Ame nghi shi nokuli apa a shitululwa, shaashi winya mbela omutoko tuu e uya kuliteya po. Paife mutoko ngeenge owe mu hange, okwa endjelela ashike. Omunhu ta kulupikwa shili koshini. Uh, aaye. Paife apa nee omupwilikini Peingi ina hala kutya nyamunghwao oku na okaana. Ko okaana okakenya kanyamunghwao okwa li ta xwikile monduda ngeenge owa pwilikina nawa koshitukulwa shotete kunya. Okaana kenya kwali ta xwikile monduda ndee oko ta pata te likala ou ta ti kutya mukwao ke na okaana. Osho nee ngaho. Peingi ina hala okupopya oshili kutya nyamunghwao oku na okaana shaashi okuwete a nyika okuleetela omapulo ahapu ile pamwe ina ota kala ina hala oku mu pitifa po shaashi oku na okaana wali. Mwedihaka ta nyamukula okamona ta ti odo odiwa. Nani ngeenge omunhu ke na okaana mboli nani oyo ombwada ashike yongaho. Paife ohandi ku pe xwenga wange ou, nima ou shi kufenge. Otamu i naye keumbo leni, ashike oshinima u na okushiiva osheshi kutya nyamumweni iha ningi munini, nande na kale ta ulike mushona kwoove. Ye iha etelwa onyenda, shaashi ngeenge ye okwa pewa omukonda e ku twe, nena ye ote ku dipaa ashike. Nande nee mona a kenyeka naave, ino tya ota yolo, ngaho okwa fa ashike katali e li mediko, a kenyeka ashike ina panda omundjene winya e li muwo. Hano ou na okupwa onyenda ngeenge u li naye. Shaa nee mwa i meumbo, ou na okukala to lifa omunyeumbo woye. Eshi ashike ta ka nangala ndele nyamweni naye ta shikula ko, ove navo oto va shikula, ndele to kala naana we va taalela meemhalungushu doifini. Apa ou na okukotoka opo vehe ku mone. Shaa wa mono Sha wa mono va nangala hano u wete kutya ova hovela oilonga yavo, ove oto kufa shikufenge ou ndele to mu kwata momushila. Iilonga ei oku i shi nale, naau ta topolwa noifima oku mu shi nale. Ove shoye okumeta ashike apa pu na omadiya nyamumweni, sha ashike la shomona, ove oto li nane po meendelelo, ndele to endelele u ye kondjuwo yoye. She sha we ya mondjuwo yoye, lo liefa li ye meembuli dondjuwo. Oufiku winya wokeengulasha, to penduka ndele to litula mokambale, okambale oko ka twalwa mepya, ndele to shuna u ka nangale. Lo oli na kuuya keumbo, ashike u denge nawa. Eyoka eli ohandi li ku pe ashike li ka longe oshilonga, ohandi li ku pe ashike li ka longe oshilonga shimwe opuwo. Ino shi hetekela u ke li longife oshilonga inatu shi likunda naave, shaashi otali ku sifa ohoni lo li ku nyemateke ngaho fiku limwe. Ngeenge ou na vali shimwe wa pumbwa, alukile nge ndele hatu shi longo momona wange. Manga ngaho peinge naina Mwedihaka tava kudafana oku, ye kwinya omunyeumbo mutoko ota alukile meumbo okudja koshiumbo shookakodi. Odala oye uya ngaho meumbo tai pula kutya Peinge oku li peni. Hai ti, ye Peinge ou onde mu mona mo tuu mwinya, ile ka li ko hano? Ye okwa ya nopeni nokuli nda li ku mu ifana, shaashi onda hala mu ye tuu mu lombwele nge nawa osheetifi shomundilo oo. Oshili kandi udite ko ashike nande nande. Osho Tala ya pula Naukalemo, omupekadi nee. Naukalemo ta nyamukula e lifupipika ta ti, Mee Peinge, ame naame inandi mu umbila mo tuu nande eisho mwinya, naashi nde uya omu inandi mu hanga mo, pamwe okwa ka tyava ile e li ngaho puushiinda opo. E li puushiinda fiyo opaife? Osho itashi shiiva. Ita teleke nena ile okwa hala kutya ngahelipi? Sho oshikwao ngeno okwa li mo omu, ngeno ounona vaye otava li peni? Ile ngaho ngeno okwa li una eemhepo da fa daye? Shitiwa, nye nye otamu nangala ngahelipi tuu nee mwa ti, shaashi ngeno kakwa li ku na omhepo, ngeno otamu nangala tuu pokalupale apa. Ashike osho kashi na sha, hala mbudi, ove oto ka nangala konduda yange. Ile oko ngaho hatu ka nangala atushe wali. Ee, oko hatu ka nangala atushe ashike. Shaashi okaana otaka ningi kafye kuutala ile kaiwe keemhepo dovakwamungu. Ondjala osho ya lombwela omupekadi. Naukalemo ta nyamukula ta ti, Osho oshi li ngoo nee mondjila tate. Ame ohandi nangala ashike pokalupale kondjuwo yange apa nomona wange. Ahawe, ohatu ka nangala konduda yange manyenya ashike okuteleka. Osho Dala a popya ngaho, yo tai ende ya finda kolupale layo. Eewa omupwilikini wange, oshitukulwa shetu oshititatu opo nee sha xulila opo. Eewa, andi handi kupe oshitukulwa oshitine ove u shiive efano lasho. Oshitukulwa oshitine, manga odala tai nangala polupale, ye munyalombe waye kwinya naye okwa hala okulitema a finda keumbo. Ina Mwedihaka ta ti, ngaho munyeumbo woye woye we mu mona puhe na vali ou te ku te ku piyaaneke shaashi nima oo ota kala ko ashike oule wokafimbo kanini mo omwa kukuta ngaho. Naukale mo nee vati sha alika keokalo olo taku tiwa oshikufenge ya ota ka kala ko ashike oule wokafimbo kanini mo omwa kukuta. Peinge okwa li lela a panda omayele aina. Momwenyo ote lipopile ta ti, Naukalemo onde ku lombwela nale kutya ou na okulombwela Jooma omikunda deni. Nande meme a ti vati eyoka laye andi li longifa ashike oshilonga shimwe, osho itashi shiiva, shaashi nokamona koye oke na okweendela pamwe naave. Peinge ngaho ota ka nuka nelaka linya a lombwelwa kuina kutya elaka okwa tiwa nee ota ka sifwa ohoni ndishi keyoka alo ashike ndele ta tauluka iilonga oyo a lombwelwa. Tashi ti ngeenge ota ka eyoka eli otali ka lya po nee oshike otali ka lya po nee naukalemo okaana itaka lika vali otali longo ashike oshilonga shimwe opuwo ye peinga apo ota ti nee itashi shiiva shaashi nokamona koye okena okweendela pamwe naave shaashi okamona kane kapeinge vati opena okuya oshitaike. Peinge ta lombwele ina ta ti meme ame onda hala okuya keumbo paife ngaa ka longekida ashike okambale kange nde nashikufenge wange nee. Mwedihaka ta nyamukula okamona ta ti i shiveli owa hala okweenda omaufiku? Aaye, manga ino ya, shaashi naame oshedi shohupa ei onde i mana, ila tete tu ka tute ko enima limwe lemwali, lo li uye li kale hali di moxupa omu. Mutu ngaha itali kala vali tali imbi nge eemhofi. Ya, osho nee ngaho omupwilikini, omufimanekwa wange. Oshitukulwa shetu oshitine, okatendo kotete opo twa xulila nena opo. Oixuna. Oixuna. Yalo. Owala okambwa aka okafull audio kokambwa aka. Dengele ngaashi komufimanekwa wange. Denga ashike okangodi kange oko 081 64 27 861. Hano 081 64 27 861. Kala wa yambekwa omufimanekwa. Tangi unene. Owati nali tukilwe oli unene.